Народний депутат України Сергій Ківалов зустрівся з активістами Ради ветеранів Приморського району. Традиційно парламентарій поспілкувався з присутніми у форматі відкритого діалогу. В 2014 году вы доверили мне быть представителем в Киеве. Я ни разу не подвел вас своим голосованием. Я всю жизнь шел и не менял свою линию, потому что чувствовал всегда поддержку жителей Приморского района города Одесса. Я всегда это делал, рассказывать о социальных проектах, вы их хорошо знаете. Я не мог по-другому поступить, вот не мог, знаете, предать своих избирателей. Захист та підтримка ветеранів – один з пріоритетних напрямків діяльності Сергія Ківалова. Завдяки його зусиллям вдалося досягти підвищення пенсій військовим пенсіонерам і пенсіонерам МВС. Також зрушилося з мертвої точки питання про підвищення розміру мінімальної пенсії. Зважаючи на те, яку увагу парламентарій приділяє цій категорії громадян, Рада ветеранів Приморського району одноголосно підтримала висунення Сергія Ківалова в народні депутати за 135-м виборчим округом Приморського району на парламентських виборах. Очень ценим Сергея Васильевича за то, что он нам помог восстановить Академию военную, за то, что он помог сберечь госпиталь, за то, что он помог сберечь Южное оперативное командование. И я думаю, что очень много он сделал не только в социальной защите, но и в медицине. Борьба с онкологическими заболеваниями выходит на первый план, особенно в Одессе. Эта проблема стоит на втором месте. И то, что создается социальная программа в этом направлении, для нас, ветеранов, очень важно, потому что ветераны все после 80 лет, очень много заболеваний онкологии, после 80 особенно. Поэтому сегодня мы на этой встрече решили поддержать выдвижение его кандидатом в депутаты по 135-му избирательному округу, чтобы он представлял наши интересы. Я думаю, что он сделает это с честью. Я хочу сказать еще о том и выразить большую благодарность Сергею Васильевичу за то, что он всегда помнит наших ветеранов. Ветераны Приморского района всегда за Сергея Васильевича, и мы будем знать, что в Верховной Раде будет наш представитель. За ініціативи народного депутата реалізується чимало соціальних проєктів. За 21 рік існування юрклініки безкоштовну юридичну та нотаріальну допомогу отримали більш ніж 200 тисяч громадян. Крім цього, на базі юрклініки діє антикризовий центр правової допомоги переселенцям, робоча група з надання юридичної допомоги морякам. За 4 роки було проведено 22 набори на безкоштовні комп'ютерні курси для літніх людей. Загалом навчання пройшли понад 5 тисяч пенсіонерів. Триває реалізація програми з надання безкоштовної стоматологічної допомоги для малозабезпечених громадян та пенсіонерів, які проживають в Приморському районі. Тот, кто не владеет, допустим, компьютером, может пойти на курсы, и таким образом у него откроется весь мир. Можно пойти и поставить бесплатно зубы, что очень важно для нашего возраста. А самое главное, у нас есть возможность повести наших внуков и правнуков в новую школу, такую школу, которой, равной которой, ну, правда, мы еще не видели. Мы за него голосовали в прошлый раз. И в этот раз все дружно пойдем голосовать, потому что это человек, который не на словах, а на деле помогает ветеранам. За ініціативи фракції Української морської партії Сергія Ківалова в Одеській міській раді вдалося вчергове збільшити вдвічі соціальні виплати ветеранам війни, учасникам параду перемоги, учасникам оборони і визволителям Одеси. Голосовать, конечно, естественно, я буду голосовать за нашого дорогого Ківалова и... Только за него. И работа в парламенте, и работа во многих мировых организациях, и создавать спортивные площадки, и делать соревнования на мировом тоже уровне. Вот. Строить школы, строить церкви. Мне всегда нравится 9 мая, когда мы к нему приходим. Ведь 9 мая – это как праздник со слезами на глазах. У Ківалова всегда праздничное настроение в его заведении. Ну, я уж не говорю о помощи, которую он проводит в городе. Это и детские дома, это и помощь престарелым, это и немощным, это и людям, которым не на что жить. Вже традиційними стали зустрічі народного депутата з ветеранським активом. Досить часто вони приходять у стінах Одеської юридичної академії, де учасники бойових дій, діти війни, ветерани праці збираються у дружньому колі.